Iya, iamoto tu kamenomban tu mangka napanata jemaat Elim Rantepao, sisola sangayokana kikua jomai Kombongan Akung, kurre sumanga', Puang tontong umpasakke Pak Pendeta, Ibu Pendeta, bahkan jemaat Elim yang hadir pada saat ini dalam ibadah penghiburan ma'palau. La mentamaki' tonnoran sitarru'na, iamotu ungkapan hati tu la nasoyanan tomatuangki Nenek Biner attu dipa'bengan. Shalom. Shalom. Salama' bongi lako kita mintu' sola nasang. Salama' pada masakke. Kurre sumanga' lako pemandu acara, umbenna attu, la umpa'bengan duang buku sama buku kada. Kurre sumanga' lako Majelis Gereja Jemaat Elim Rantepao, mangka umpanate te jona kapenomban pa'pakatana lako kami mintu' to masussa lan te bongi totemo. Kikua kurre sumanga' tu attummi sia mamasemi ungkampaika lan te umpanate te jona kapenomban pa'pakatana. Kurre sumanga' lako mintu' paduan suara. La laona mai Jemaat Elim Rantepao, la jongona mai Jemaat Rante Tiangka. Kikua kurre sumanga' tu pa'pakilala sia hiburan, sia duka jongona mai Jemaat Saleka Ondon. Tole to kurre sumanga' lako mintu' Majelis Gereja Jemaat Akung, la laona mai Rantepao. Kurre sumanga' lako to ma'parenta, tu umbengkan isin, umpanate te jona sara', te sitetena la umparumpunni inde batang rabukna siulu'ki ba'tu tomatuangki. Kurre sumanga' lako tondok tu mangka unggaragangki te inan tang mataka, narunganni ma'din dini sola nasang ma'dokko jo te lan te bongi totemo. Kikua jomai mintu' anakku, kureku sia ampoku, kikua kurre sumanga' lako kamu mintu' sola nasang. Kurre sumanga' lako to bangura lan te Jemaat Akung lan te Lembang Bangkelekila. Umbantukan lan mintu' pengkarangan, la magasa la maringngan, kikua jomai mintu' to mapa'di' lan te bongi totemo kikua kurre sumanga'. Kurre sumanga' lako PWGT. Jumaat Agung, kurre sumanga' lako PKK Jumaat Agung, tu tang mata'ka ungkakarangki' tu jona sitetena te la tatingayo lan te allo totemo. Lan te bongi totemo, dako' ke dako', ke denni te bo'bo' sangraku, na tang sigannaran, tang silambiran na kitamora sola nasang umpasigannaran lako kita mintu' sola nasang. Kukua kurre sumanga', padamo to. Iya, iamoto tu sangbuku dua buku kada tu mangka nasoyanan to tanta Nenek Biner, na la mentamaki' tonnoran sara' sitarru'na, iamotu pelelangan natura tu la napana'ta Penatua Yohanes Pagayang attu dipa'bengan. Minta tolong PPGT misa'. Ya muane. Minta tolong PPGT, Jemaat Agung. Berkat PPGT. Aku PPGT te pa pang syuting na, jadi bang lana kote guys. Ta aku mereka bisa sonjan mana. PPGT. Berat toko kon itu. Ya mau masuk ke anu. Magasa-gasa to dati sepak bayi. Ya tu pe muane. Ta itu muane. Muane kan te pa singa'na pulum te kijama, pemirsa. Ya, makun mai tu mangura misa. PPGT Jemaat Agung. Pura mereka sule. Tae' bang, kuberkati to mangurunna Jemaat Agung ya. Ianna tae' PPGT mako mittama tu PKB. Ya, aku mau menangkai. Saba' ya tambah-tambah bangki, na tae' te to manguru bu'tu. Situru' tu kadanna anak to mate sia keluarga kumua la dilelang keluarga dolo. Jadi la kupamulai bangmo do mai anak pertama. Papa Enal, pira? Rindi, tanggal 6, bosku. 100 Papa Enal. Pissan, penduan, pentallun. Sule tama. Ditoleng pa'pelelangan ni. Papa Alpa, pira? 1.000, berarti misa' juta. Pissan, penduan, pentallun. Ditoleng pa'pelelangan ni. Papa Rahel. 200 pissan. Penduan, pentallun. Ditoleng pa'pelelangan. La kupandoko saba' magassang. Papa Delin, pira? Papa Delin. Mai daya boko. Pira? 100. Oh, 200. Iyo. 200. Pissan. Penduan. Pentallun. Ditoleng pa'pelelangan. Papa Arnel. Pira? 200 Papa Arnel. Pissan. Penduan. Pentallun. Papa Axel. Pira? 500 Papa Axel. Pissan, penduan, pentallun, ditole. Ne' Biner. 100. Pissan, penduan, pentallun. Pada ma'kada bangko tu keluarga. Namba domi. Iaku 100, pissan, penduan, pentallun, ditole. Enal 1 juta, pissan, penduan, pentallun, ditole. Mindapa? Ma'kada bangko tu keluarga saba' tae' kupu la pokadai ke tae' pada ma'kada. Ne Angel 100, pissan, penduan, pentallun. Mama Seppi 100, pissan, penduan, pentallun, ditole. Depa. Ne Yogi 100, pissan, penduan, pentallun, ditole. Depa dia todo mayang. Pandi 500, pissan, penduan, pentallun. Karla 500, pissan, penduan, pentallun, ditole. Dempa. Ianna tae'mo ko la dilelang umum. Ta lelang umummi. Minda mado pantawana ko ian bau dako to. Tawai. Pantawa komi. Tae'mo. 100. Pissan. O, 200. Pissan, penduan, pentallun. Yo, la tamamo kulkas. Dikua lako keluarga, kurre sumanga' tu persembahan misorong tama pa'palakanna Puang, denna upa' na tontong Puang umpassakkeki lan katuoanta sola nasang, la umpatarru'i te katuoan pa'kamaseanna Puang lako kaleta sola nasang. Kurre sumanga'. Iate mik disorong lako to umpana'ta tengkana sara'. Iya, iamotu tu pelelangan natura, na ianna sakka' dako' te kande jio tingayota, iatu doa istirahat, la napana'ta Penatua Adolfina. Isang junga tigis, junga. Hai. Ini sapi, guys. Ada jonga, ada sapi, ada kuda. Ini di atas kuda, masih di atas mobil. Ini kudanya, guys. Kudanya. Saat ini di Lakken ini, guys. Tomatuangki sia siulu', maikomi ta pasangattu, ta tarima te pa'kamaseanna Puang, ullendui te keluarga masussa lan te bongi totemo. Maikomi ta massambayang, kita berdoa. Mati' kalemi, o Puang, kinii sorongi tu mintu' a'ganna katuoangki, na miraka nalangkan kamasussan te attu totemo. La'biraka lako anak ampo te jona torro tomatuangki massola duanna tu mikambe ampang lan mai tangnga-tangngana keluarga. Na miraka nasusito, o Puang, apa iatu mamasemi tontong bang mipapayan lako te keluarga masussa, ullendu'i te jona kambe kitingaya attu totemo. Na tae'pa kipasangkalanni batang kaleki, o Puang, marangkan kumua kamu la berkat dona, anna den upa' kikambe kiiru' apa' kamatuturan ba'ru, mipatarru'i tu katuoan pa'bengan lako kami massola nasang. Tae' nalamba kekurangan lako keluarga tu te, sangadinna kekurangan tu te. Na mipagarri' tu mintu' sala budangki, o Puang, mitarima kamangando sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Salama' bongi, selamat menikmati. Amin. Lolomki kumande te, guys. Kita turun makan dulu. Informasi jio mai Majelis Jemaat Agung bahwa besok kita akan masih ibadah ma'mulai yang akan dipimpin oleh Jemaat Narwastu Kampung Baru dari Sulawesi Tenggara. Ibadah dimulai jam 6 sore. Jadi, diingatkan kepada kita semua bahwa besok masih ada ibadah penghiburan ma'mulai yang akan dipimpin oleh Jemaat Narwastu Kampung Baru, Sulawesi Tenggara. Ibadah dimulai jam 6. Jam 6 waktu Indonesia Akung, bagian Akung, guys. Jadi masiang la ma'ibadah paki. Iatu kamu la menani, latihanmo kami to. Den te masake ma. Apa ya? Ikut sama sedang. Makan. Kenapa Ipen tidak makan? Satu-satu. Satu-satu bang deh. Selamat makan, Pak. Iya, selamat makan, Pak. Makan ko? Berpuasa. Makan balik. Panggil-panggil itu apa sama oma makan. Iya. Jangan makan sendiri-sendiri. Mari sarapan malam. Hah? Sarapan malam. Selamat tinggal makan, bro. Oke, Om. Selamat makan. Apa? Kali makan, beli. Kita makan dulu ini, guys. Mantap. Makan. Oke, oke. Oh, bawa ke sini mi. Bawa sini mi, kalau ndak mau kami ke sana.